بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Диналъул вацал, жакъад бицине бокьун буго заманалъул къимат гьабизе ккеялъулги ва гьеб заманалдасан пайда босизе ккеялъулги. Нилъеда гӀемер бицун лъалеб, рагӀараб, машгьураб хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس: الصحة والفراغ». КӀиго нигӀмат бугила, гӀемерав чи гуккулеб гьеб кӀиго нигӀматалъ. Цояб нигӀмат бугила чиясул сахлъи, цояб нигӀмат бугила жиндир чиясул регӀараб заман. Жив регӀунги вугеб хӀалалъ, жиндихъа гӀуж, жиндир заман гӀадада арав чи, гьел гьев чи вугила гуккарав чи абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьесул мисал бугила цо бичулеб къайцӀа, жиндир кколеб къиматалъухъ бичичӀого учузго бичулев чиясул мисал. Гьеб заман, диналъул вацал, гьелъул хиралъи, гьелъул къимат тӀокӀаб жо гьеб букӀин нилъеда бичӀчӀизелъун, ТӀадегӀанав Аллагьас чанго-чанго бакӀалда ТӀадегӀанав Аллагь БетӀергьан Къуръаналда гьедулев гьеб заманалъул бицун. Ва БетӀергьан Аллагь гьедин гьедулеб мехалъ, гӀалимзабаз абулеб буго, ТӀадегӀанав Аллагь БетӀергьан Къуръаналъулъ гьеб заманалъул бицун гьедулеб мехалъ, гъодалъун Аллагьасул мурад бугила нилъ лагъзал кантӀизаризе заманалъул къиматалде, заманалдасан пайда босизе ккеялде. Мисалалъе, Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والفجر. والعصر. والضحى». Цинги рогьел хӀаги абун гьедулев вуго БетӀергьан, бакъанил заман хӀаги гьедулев вуго, духӀаялъул заман хӀаги абун гьедулев вуго БетӀергьан. Гьелъинги цо-цо муфассируназ, тафсиралъул агьлуялъ абулеб буго, гъодин гьедиялъул магӀна бугила Аллагьас нилъ кантӀизари заманалъул къимат гьабиялде, заманалъул къимат лъаялде. Цинги гьеб заманалъул хаслъи буго, диналъул вацал, цоги-цогидазул гьечӀеб. Гьеб жиндирго заманалъул хаслъи буго. Гьел хаслъабасан ккола: «أنه ينقضي سريعا», заман хехго ин. «ولا يعود إذا ذهب», араб мехалъ тӀадбуссунгутӀи. «كما أنه لا يباع ولا يشترى». Гьединго гьеб заман жиб босизеги кӀунгутӀи, бокьарав чиясда бичизеги кӀунгутӀи. Инсанасул кверщел жинда гьечӀеб жо ккола заман. Ва нилъеда цинги гьеб гьедин заманалъул къиматги лъазе, заманалъулса пайдаги босизе букӀинзе, хӀадисалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго: «لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن عمره فيما أفناه». Лагъасул къиямасеб къоялъ кӀиябго хӀетӀе кьуриларо. Ай, лагъ вагъариларо жиндир бакӀалдасан цин тӀоцебе жинда гьикъичӀого жиндир гӀумруялъул сундулъ хвезабураб, жиндир гӀумруялъул заман сундулъ инабурабали. ТӀоцебе хӀисаб гьабизе бугеб гьеб жо гьеб бугила. Ва нилъеда лъала гьаб заман абураб жоха, диналъул вацал, цо бачӀине бугеб заман, мисалалъе теха, 20 сон, нилъеца абула, цо 20 сонасан цо жо гьабизе план бахъанани, гьеб 20 сон кида бачӀинеб, гьеб 20 сона чанги хиса-баси ккела абун, амма гьелдаго цадахъ нилъ ругоха 20 сон нахъа тарал чагӀиги. Нилъеда лъала гьеб 20 соналъул къокълъи. Дие, валлагьи, диналъул вацал, цӀакъ жагӀазул захӀмат буго божизе, сон церекъадилан лъугӀанин ккараб школа лъугӀун 20 сон ун буго. Цо дагьаб цебегӀан дица гьале гьаб моцӀалъ нилъерго жамагӀаталъул чиясда цӀехана, 70 сон барав чиясда, дуда гӀумруялъул чан сон арабин кколебил абун, осда ургъизеги ургъун абуна, цо 20 сон анин абизе бегьилинха. ГьедигӀанги хехго уна гьаб заман, цинги, амма бачӀине бугеб жоха, нилъеда ккола кутакалда гӀемераб жойила абун. Гьеле гьелъ рукӀуна нилъ гуккун. Амма араб жо тӀадги буссунаро, араб жолда гьабизе щибниги жоги букӀунаро. Гьелъ хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «اغتنم خمسا قبل خمس», дуца давлалъун ккве, дуца пайда босе щуго жоялдасан щуго жо тӀаде бачӀиналде. «شبابك قبل هرمك», дуца пайда босе дур гӀолохъанлъиялдасан мун херлъилелде. «وصحتك قبل سقمك», пайда босе сахлъиялдасан унтилелде. «وغناك قبل فقرك», пайда босе дур ресалда вугеб заман, духъ кодоб боцӀи бугеб заман тӀаде мискинлъи бачӀиналде. «وفراغك قبل شغلك», гьединго дуца пайда босе дур регӀараб заманалдасан мун машгъулаб заман бачӀиналде. «وحياتك قبل موتك», гьединго дуца пайда босе дур чӀаголъиялдасан мун хвелелде. Къиямасеб къоялъ бищун цӀакъ цӀикӀкӀун алжаналъул агьлуха, жужахӀалъул гуро, алжаналъул агьлу, бищун цӀакъ цӀикӀкӀун гъол пашманлъила, гъозул ракӀ охӀулеб жо букӀунила. Ахираталъе пайда гьечӀого, Аллагь рехсечӀого араб заманалъул, араб гӀужалъул. ЖужахӀалъул агьлу бицинего бицинаро. Ва жакъад цинги нилъее гӀадин абулеб буго хварал чагӀаз гъоб. Гъоб нилъее буго калам ккола гъоб, жакъад нилъеца чӀаголъица пайда босизе букӀине. Нилъ жакъа чӀаго руго. Ва дида, дир гӀакълу, дун хадув гъураб бакӀалдасан, дида жакъад бичӀчӀулеб буго инсанас гӀумру, инсанас жиндир гӀужал заман гӀадада биччаялъе, пайда гьечӀого тӀамиялъе дида рихьулел руго чанго сабабал. Гьеб цо-цоккунани рехсела, жив чиясул пикру батӀи-батӀиги букӀине рес буго. ТӀоцебесеб дида гьелъе гӀиллалъун, сабаблъун бихьулеб буго чиясул цо хасаб цебе лъураб масъала гьечӀолъи дуниялалъул рокъоб. Хасаб цебе лъураб цо мурад гьечӀолъи. Кваназеги, гьекъезеги, цинги лъадигун данделъи, лъимал наслу нахъе тей, гьеб жо, диналъул вацал, бокьараб хӀайваналъги гьабула гьеб. Бокьараб хӀайваналъ кваназеги балагьула, гьекъезеги балагьула, гъозги наслу нахъе тола. Гьелъ Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام». Дол капурал чагӀиха, иман лъечӀел чагӀидила гъол рукӀуна дуниялалъул рокъоб кванан гьекъон рахӀат босулел. Дол хӀайванал киниги. Гьелъ бусурбанчи, хасго муъминчи вукӀине бегьуларо хӀайваналъул мисалалда. Бокьараб хӀайваналъ кваназеги балагьула, гьекъезеги балагьула. Бокьарав инсан гӀадин гъов гӀаксилаб жинсгун данделъула хӀайванги, наслуги нахъе тола. Жакъа нилъ рукӀине берищ хӀайваналда релълъун? Гьелъ цо цебе лъураб масъала бугонани, жинда цебе лъураб цо мурад бугонани, жинца, мисалалъе, хасел иналде тӀубазабила, лъагӀел данде щвелалде гьеб жо тӀубазабила, рагӀалде бахинабила. Гьадинаб жинда цебе лъураб масъала бугеб мехалъ, чиясул рес букӀунаро заман гӀадада инзе, заман гӀадада биччаларо гъос. Цебе лъураб масъала гьечӀеб мехалъ, гъосе ургъелги букӀунаро, гьабизе жо гьечӀелъулха, гӀорцӀунги вуго, квананги вуго, жинда черхалъул къваригӀелги тӀубан буго лъадигун цадахъ. Гьелда релълъун нилъ рукӀине бегьуларо. Ва кӀиабилеб гӀилла нилъеца заман гӀадада биччаялъе дида бихьулеб буго нилъер кӀвахӀаллъи. КӀвахӀаллъи кинаб? Нахъе бахъейила цадахъ жубараб. Нахъе бахъейила цадахъ жубараб. Метер гьабила. ГӀолохъанчиясинги хадуб, жиги гӀолохъанго вуго, хадуб дагьаб цо херлъараб мехалъ гьабила. Диналъул вацал, дица дирго мисалда абулеб буго нужеда. Гьал церенахъе рарел ратибатал, каказулха муаккада ратибатал гурого раларого, чанго сон буго, гьанжени гьабила, гьанжени гьабила, гьанжени гьабила абун нахъе бахъулеб, жеги гьабичӀогоха. Муаккадалги рантулел руго, церенахъ рарел ратибатал тӀаде гьарулел гьечӀо, дирго мисалалда. Дов цо пуланав ханасда цӀехон буго, гьебги тӀахьазда хъвараб жо ккола гъоб, дур ханлъи, дур боцӀи-бечелъи сунца кодоса арабила абун. Гъос абун буго: «تأخيري عمل اليوم لغد». Дица дила жакъад гьабизе кколеб гӀамал, хӀалтӀи метер гьабизе нахъе бахъиялъ анила жиндихъа гьаб ханлъи нахъе босун. Ханлъи нахъе чукӀун анила жиндихъа. Хадусеб, гьеб нилъеда заманалъулги къимат лъангутӀиялъе, гьелъул къимат гьабунгутӀиялъе дида гӀиллалъун бихьулеб буго, заманалъул къимат лъаларел чагӀазулгун гьалмагълъи гьаби. ГӀемерисеб мехалъ гьедин буго. Щайгурелъул хӀадисалда рекъон инсан вукӀунелъул гьудуласул диналда. Жиндир гьудул кинав ватаниги гъодинав вукӀуна инсанги, ва заманалъул къимат лъаларев чи вугеб мехалъ, гьавсулги гӀумру гъодинан унеб буго. Ва гъолдаго цадахъ заманалъул къимат лъалел чагӀигун цадахъ гӀумру тӀамараб мехалъги гъозулги гӀумру гъодин унеб буго. Ва ГӀабдулгъафил МухӀаммад рахӀимагьуллагь вукӀана гӀажаибго заманалъул къимат лъалев чи. Гъосулъ букӀана цо къуват, гъосулъ букӀана цо энергия черхалъа бачӀунебха аскӀор ругезе. Цо бакӀалде гӀодов чӀараб мехалъ гӀодов чӀун вахъиналде гъосул букӀунаан хабар цоги бакӀалде инзе ккеялъул. Щайгурелъул гъос жиндир гӀумру гъодин бикьун букӀана, жакъад гьаниб дарс, метер доба вагӀза, гьанибсинги цояб жиндир имамлъи жамагӀат. Гъодинан заманги бикьизе лъанани, цинги заманалъул къиматги гьабизе лъанани, гъолъ кӀудияб пайда бугеб хӀасил тола нахъе. Цинги къимат гьабизе лъангутӀи буго нилъер ункъабилеги гъолъие гӀилла дида бичӀчӀулеб бакӀалдасаха заманалъул къимат лъангутӀи. Дица нилъеца цо мисалалъун рачина къимат лъарал чагӀаз, къимат гьабурал чагӀазул гъоз нахъе тараб нилъее бечелъи исламияб диналда жаниб. Гъозда кин къимат лъалеб букӀарабалигиха заманалъул. Ва Абу Бакар асхӀаб радияллагьу гӀангьу, херлъун унтун жив бусада ккараб заманалъ, жиндир бакӀалда халифалъун тезе ракӀалда бугев ГӀумар асхӀабасда гъос абулеб буго, радияллагьу гӀангьума: «Я ГӀумар, واعلم أن لله عملا بالنهار لا يقبله بالليل». Дуда лъайила, ГӀумар, букӀунила хӀалтӀи-гӀамал Аллагьасе къад гьабизе кколеб, къасе гьабунани жиб къабул гьабулареб. «وأن لله عملا بالليل لا يقبله بالنهار». Гьединго букӀунила гӀамал Аллагьасе жиб къасе гьабизе кколеб, къад гьабуни Аллагьас къабул гьабулареб. Жинди-жиндир гӀужда букӀун гьабизе кколеб жо, диналъул вацал. Цинги жакъад гьабулеб жо, жакъад гьабичӀого хутӀараб жо метер гьабилилан ккезе бегьула ракӀалде чиясда. Ва жакъад гьабичӀеб жо метер гьабунин абун гъоб жакъад гьабураб жо гуро. Доб буго метер къоялъул гӀамал. Духъа жакъад гьабичӀеб жо гьабичӀого борчӀун ана духъа. Гьеб тӀокӀалъ тӀадги буссунаро. Гьелъ ХӀасанул Басри, рахӀимагьуллагь, гъос бицунеб буго: «أدركت أقواما كانوا على أوقاتهم أشد حرصا منكم على دراهمكم ودنانيركم». Жинда рихьанила гӀадамал, жинда рихьанила къавмал, гьезул букӀанила жодор заманалдехун рокьиги, заманалда хадуб хъантӀиги, къиматги букӀана гъозие заманалъул, жакъа нужер диргьамалдеги, динаралдеги, ай гъурущалде букӀунесаги гӀемерго цӀикӀкӀараб. Ва гьединго Ибн МасгӀудица абулеб, радияллагьу гӀангьу: «ما ندمت على شيء ندمي على يوم غربت شمسه نقص فيه أجلي». Дун рекӀекълъичӀо сундухъниги, дир къоялъухъ гӀадин, жиндир бакъ тӀерхьун араб, цадахъ жиндир гӀумруялъул цо къоги нахъе босун. «ولم يزدد فيه عملي», тӀаде батӀияб гӀамалги цӀикӀкӀичӀого. Гьеб бугила жиндир бищун пашманаб дун рекӀекъаб къо абулеб буго Ибн МасгӀудица, радияллагьу гӀангьу. Гьелъинги инсанасе араб къо, тӀоцебесеб иргаялда ккола гӀумруялъул цо къо нахъе босараб. Ай, цо къоялъул къадаралъ хабаде гӀагарлъарав. ТӀадеги жоги-жеги гъоб къо анани Аллагьасе гӀамалги гьабичӀого, гьеб буго бищун кӀудияб балагь инсанасе, Аллагьасул лагъасе. Гьелъ Ибну ГӀумар, ГӀумар асхӀабасул вас ГӀабдуллагь радияллагьу гӀангьу, гъос бицунеб буго: «إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح». Къаси мех щвараб мехалъ, мун балагьугела, мун хьул-хьудугела радалисеб къоялде. Къасиго мун метер радал къо щвечӀого хвезе бегьулила. «وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء». Радал тӀаде вахъун ватанани, къасиялдеги дур хьулал лъогейила, къаси къо щвелалде хвезе рес бугила мун. «وخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك». Ва дуцаги босе дур сахаб заманалдасан пайда унтилелде, дуца пайда босе дур чӀаголъиялдасан пайда мун хвелелде. Гьединго ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, гъос абунеб буго цо риваятха: «إني لأمقت الرجل أن أراه فارغا ليس في شيء من عمل الدنيا ولا في عمل الآخرة». Жинди цӀакъ кутакалда ццин бахъулеха цо чи дида вихьараб мехалъ, жив регӀун, гьабизе жо гьечӀого. Нилъеца абухъеха, заман чӀвазелъун цо пуланаб жо гьабулел, заман чӀвазелъун цо пуланаб бакӀалде унел. Я дуниялалъе, я ахираталъе пайдаги гьечӀого, гьеб цо чи регӀун вихьараб мехалъ, жинда кутакалда ццин бахъулеб абулеб ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу. Гьанже гьеб заманалъул къиматги лъарал, гьелдасан пайдаги босарал чагӀазул цо мисалалъухъе гӀенекке нилъ. العالم المجتهد, Ибну ГӀакъил ал-ХӀамбалий, рахӀимагьуллагь, гьев машгьурав чи ккола Ибну ГӀакъил. Гъос абулеб буго: «Ана ухӀиббу саффал кагӀки гӀала аклил хубзи». Заманалъул къиматалъул хал гьабе гъос, гъос абулеб буго, жиндиейила бокьулила гьаб чед кваналдасан цо чадил бакӀалда гьабураб цоги, мисалалъе, цо гӀисинал кесказда гьабураб пирожка батананиги, цинги гъодинаб гьитӀинго гьабураб жо бокьулила жиндие кваназе. Щайин цӀехараб мехалъ гъос абулеб буго, щайгурелъулила, чед цин бекизе кколила, яги къотӀизе кколила. Цинги чед цо сундулъ бугониги чун кваназе кколила чед, гьелъ заман чӀвалила жиндир. Доб букӀунила хӀадурараб кваназе гурони гьечӀеб жо. Ва гьединго абулеб буго гъос, жив жиндир мацӀ, мисалалъе, хутӀараб мехалъ, эркенго, Аллагь рехсеялсанги, цинги гӀелмуялъул бицун бахӀс гьабиялсанги, жиндир бералги эркенлъараб мехалъ тӀахьалде балагьиялса, ай, гьелдасан свакан жив бусада тӀамараб заманалъ, бусада вегараб заманалъ, агӀмалту фикри, гьеб мехалъги жив чӀоларила гӀадада, жинца жиндир пикру хӀалтӀизабулила. Ва гьес абулеб буго: «Ва инни ла аджиду мин хӀирси гӀалал гӀилми ва ана фи 80». Жив дила гьабсагӀат вугилаха, 80 сон бугила жиндир, абулеб буго гъос. Гьаб 80 сон бараб мехалъ жиндир бугила гӀелмуялдехун рокьи. «Ашадда мимма кунту аджиду ва ана фи 20». 20 сон бараб мехалъ букӀарасан гӀемер кутакаб рокьи бугила жиндир гьабсагӀат гӀелмуялдехун 80 сон бараб мехалъ. Заманалъул къимат лъаялъ щиб ккараб гъосул гьанже? Гъосул хӀакъалъулъ ал-Имаму Загьаби, рахӀимагьуллагь, гъос хъвалеб буго: «Иннагьу статӀагӀа ан юаллифа акбара мусаннифин фид дунья». Гьев Ибну ГӀакъилица эсухъа бажаранила, эсухъа лъугьанила дуниялда бищун кӀудияб тӀехь данде гьабунила гьес. Гьеб тӀехьги ккола Аль-Фунун абураб тӀехь. Ай, жиб бицараб мацӀалъул, жиб бицараб тафсиралъул, каламалъул, цинги хӀатта философазул гӀелму кинабго бицараб тӀехь, Фунун абураб тӀехь данде гьабунила гьес, гьеб тӀехьалъул бугила 800 мужаллад, 800 том. Гъоло гъолъ рачунеб бакӀ, диналъул вацал, къимат гьабураб мехалъ, къимат пайда босизе лъараб мехалъ заманалдасан. Гьединго имам Гъазали, рахӀимагьуллагь, 95 тӀехь буго гъосул. Цо-цо чияс абухъе 94-гиха, дан жиб хъвараб. Жакъа нилъеца цо тӀехь данде гьабураб мехалъ, нилъеца кӀудиялцинги презентацияби гьарула тӀехь къватӀибе биччанила абуна. Гьединго ал-Имаму Навави, рахӀимагьуллагь. Гьединаб мисал гӀемерал руго, диналъул вацал. Гьеб кинабго ккола заманалъул къимат гьабизе лъай. Нилъер заманалъул босани СагӀид Афанди. Гъосул тӀахьал, гъос чанго сон жаниб къватӀире риччарал, жакъа чанго гъос, цебесан чанго сонги араб, дидасан байбихьун жеги гьеб тӀубан цӀалун рагӀаде рахинчӀел нилъеха. Къуран МухӀаммад, рахӀимагьуллагь, чан тӀехь къватӀиб жакъа нилъеца цӀалулеб гьечӀеб гъозул. МугӀаз бин Жабалица, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: «Инни ла ахӀсибу навмати ва къавмати». Жинца дила хӀисаб-суал гьабулела жиндир кьижараб заманалъул къад къоялъул гьабулеб киниги. Къад къони бичӀчӀана, къад буго ворчӀун вугеб заманха чиясул. Цинги щиб гьабураб, щиб гьабун рагӀалде бахараб, чиясул хӀисаб гьабула. Кьижиялъул заман, кьижараб заманалъул кин хӀисаб гьабула, гъос абулеб буго. Жиндир кьижулеб заман, жиндир кигӀандай макьу гӀола суткада жаниб, сордо-къоялъ жаниб, гьелдасан жив цӀикӀкӀун кьижулев вугодай цо минуталъги. Гьедин гьабулеб жинца хӀисаб. Ай, цо минутка жиндир гӀадада унеб бугодай пайда гьечӀого, гьаб заман кьижизе гӀолеб, гьаб гӀолебги букӀа тӀадехун кьижиялъул. Дов, нилъеца цебехун рехсараб киниги хадуб кванил мисал, гьелдаго релълъарав цо Давуду ТӀаи абуна, тасаввуфалъул суфизабазул чи вукӀана гъов. Гъосул бицун буго, гъос яшрабул фатита ва ла яъкулул хубза. Кваналеб мехалъила гъос гьаб гӀисин гьабун бекараб, хадусин гъоба жанибе гьагӀдалъи бараб батананиги, чурпаялъул бараб батананиги, гъоб гӀисин гьабун бекараб гъоб кваналаанила гъос чед кваначӀого. Гъосда цӀехараб мусал щай гьедин гьабулеб абун, гъос абулеб буго, жинда дила, жинца хӀисаб гьабунилаб заманалъулха. Гъоб гӀисин гьабун гъоба жанибе бараб, гъоб кваназеги, хадуб гьаб батӀаго чед чӀамун кваназе ккараб мехалъги, кӀиялдаго гьоркьоб жиндасан жиндие щолеб батанила 50 Къуръаналъул аят цӀализе гӀанасеб заман, жиндие щолеб батанила жиндие хайиралъе. гьебгощинаб заман жинде гӀададиса биччазе рес гьечӀила гьаб дуниялалъул рокъоб. Гьединал гӀадамал гӀемер рукӀана, диналъул вацал, жакъа нилъее гьеб цо маргьу хӀисабалда буго. Амма нилъер заманадаги руго гьединал чагӀи кигӀанги. Нилъелъго гьечӀеб жо нилъеца гьечӀилан борцизеги бегьуларо, гьечӀилан ракӀалде ккезе бегьуларо. Ва ахир гьабун, абизе бокьун буго ГӀали асхӀабил вас ХӀасанил радияллагьу гӀангьу рагӀаби. Ос абулеб буго: «ما من يوم يمر على ابن آدم إلا وهو يقول», цониги къо букӀунарила жиб Адамил лъимаде, гӀаданасе жиб унеб, гъоб къоялъ абун гурого: «يا ابن آدم أنا يوم جديد», ле, Адамил лъимер, ле, инсан, дун буго цӀияб къо. «وعلى عملك شهيد», жакъа дуца гьабизе бугеб гӀамалалъул нугӀги буго дун дуе къиямасеб къоялъ. «وإذا ذهبت عنك لم أرجع إليك», дун унха тӀолалъ тӀадги буссунаро. «فقدم ما شئت تجده بين يديك», дуе бокьани дуца гӀамал гьабеха, гьабураб гӀамал дуда батила къиямасеб къоялъ. «وأخر ما شئت», дуе бокьани гьабичӀого те гӀамал, «فلن يعود إليك أبدا», амма гьабичӀого борчӀун араб жо тӀолалъ духъе тӀад буссинароха. Гьадин абулаанила ХӀасаница радияллагьу гӀангьу. Аллагьас тавфикъ гьабеги, дида сабайккун хадуб хутӀарал киназего гьаб заманалдасан пайда босизе, хасго хасалил заман, диналъул вацал, муъминчиясе иххилан жиб абураб.